أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله hatta yarji'a atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat a'azzakumullahu taala jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita masih lagi diberikan peluang serta kesempatan oleh Allah, khususnya pada malam yang mulia ini, untuk dapat hadir melangkahkan kaki kita di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardhu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa memohon, senantiasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takut kalau ibadah kita tu tidak mendapat taufik, takut kalau ibadah kita tidak diterima oleh Allah. Oleh karena itu, perasaan takut yang kita rasakan akan memunculkan perasaan ar-raja, yakni mengharap dan juga berbaik sangka kepada Allah agar supaya amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membincangkan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan al-isti'adzah billahi minasyaitonir rajim, berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam oleh Allah. Selepas kita bicarakan pada minggu sebelumnya bahawa syaitan tidaklah bersendirian ketika mana menyesatkan dan juga membinasakan anak Adam ni, bahawa ada 3 penolong serta sekutu bagi syaitan untuk mengganggu, untuk merusak dan menyesatkan anak Adam tersebut. Di antara 3 tersebut yaitu, selain daripada iblis dan syaitan, dunia merupakan sekutu bagi syaitan. Kemudian juga syahwat ataupun hawa merupakan sekutu bagi syaitan, dan termasuklah juga an-nafsu. An-nafsu yang dimaksud di sini adalah jiwa ataupun roh, merupakan musuh bagi manusia, penolong bagi syaitan, khususnya an-nafsu al-ammaratu bis-su'. Kemudian pada hari ini kita akan bicarakan pula 10 pintu laluan syaitan untuk merusak dan menyesatkan anak Adam. Maknanya ada 10 pintu laluan bagi syaitan untuk merusak kita semua ni, untuk menyesatkan anak Adam ni tadi. Kemudian pada masa kita menyebutkan 10 pintu tersebut, akan kita bicarakan juga bagaimana caranya untuk menghalang syaitan itu tadi agar tak masuk laluan pintu ni. Bagaimana caranya, bukan hanya setakat menghalangi syaitan supaya tak masuk laluan pintu ni tadi, tapi bagaimana pula caranya juga untuk mengalahkan syaitan ni. Adapun 10
pintu bagi syaitan untuk menyesatkan manusia. Yang pertama, ya'ti min qibali al-hirsi wa su'adh-dhan. Ia masuk melalui pintu al-hirs. Al-hirsi di sini maksudnya syiddatu hubbi al-mal. Sangat-sangat cinta kepada harta. Wa su'adh-dhan, dan berburuk sangka. Berburuk sangka maknanya tiada keyakinan langsung kepada Allah, tiada tawakal langsung kepada Allah, tidak meyakini seyakin-yakinnya bahawa rezeki telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi su'udzan ini merasa bahawa rezekinya selama hari ini tidak ada. Ini disebabkan apa? Disebabkan ia tidak ada tawakal serta tidak ada baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan pintu masuk pertama bagi syaitan. Oleh karena itu, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah, coba perhatikan diri kita. Saya katakan karena Allah ya, tanpa ilmu dan muhasabah diri kita tak tahu mana langkah syaitan ni. Jadi saya terus terang saya cakap, bukan hanya di majlis ilmu ni sahaja baru kita nak tahu siapa syaitan tu. Tapi dengan ilmu yang kita hadir di majlis ilmu ni, kemudian amalkan ilmu tu tadi melalui apa? Satu di antara cara mengamalkan ilmu tu muhasabah diri. Hisab diri kita. Ambil satu masa, ambil satu ruang, ambil satu waktu untuk kita bersendiri kepada Allah. Seperti mana Nabi Daud alaihissalam menyatakan, ada dia meletakkan satu mihrab khusus dia bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan 24 jam tu hanya kita asing waktu kita kepada Allah, hanya 5 waktu salat, lepas tu semua dunia dan tidur. Sebab tu kata Imam Ghazali rahimahullahu taala dalam kitab Marakil Ubudiyah, syarah daripada kitab Bidayatul Hidayah, kalaulah manusia ini diberikan umur 60 tahun, maknanya di sini adab-adab tidur tu. Salah satunya adab-adab tidur tu kata Imam Ghazali, maksimumnya sehari itu manusia ini tidurnya 8 jam. Siang dan malam tu 8 jam ambil. Malam dia buat 7, kemudian siang dia buat 1 jam, terpulang. Jangan lebih. Karena 8 jam itu pun, kalaulah Allah anugerahkan dia 60 tahun, untuk tidur sahaja dia sudah habiskan masa tu 20 tahun. 1/3 umurnya dia habiskan untuk tidur. Kalau tidur tadi tidak dengan ilmu, tidak ada nilai sedekah tidur tu. Tidak ada nilai amal ibadah tidur tersebut. Jadi, saya nak ulang kita semua, ambil peluang. Tidak cukup hanya kita hadir ke majlis ilmu, ya, kita hanya faham, tapi balik ke rumah kita tinggalkan catatan dan juga pemahaman tadi tanpa kita amalkan, salah satunya dengan menghisap diri. Yang pertama, subhanallah, rupanya pintu laluan bagi syaitan nak merusak saya ni adalah dengan jalan dia memasukkan perasaan sangat-sangat cinta terhadap harta. Dan juga su'udzan, buruk sangka kepada Allah, tak yakin langsung terhadap rezeki yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, tolong perhatikan hadis ini. Inna likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati al-mal. Rawahu At-Tirmidzi atau kama qala. Setiap umat yang diutus oleh Allah kepada mereka rasul-rasul, seluruh umat ini ada fitnahnya, ada dugaan dan ujiannya. Khusus ujian umatku, fitnah umatku, kata Rasulullah SAW. Apa dia? Al-mal. Harta benda ini merupakan ujian dan juga fitnah bagi umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud daripada fitnah harta ni
mereka diuji oleh Allah dengan sikap dan rasa sangat sayangkan harta, sangat-sangat cintakan harta benda yang mereka miliki. Sangat-sangat mencintai harta benda yang mereka miliki. Oleh karena itu Rasulullah mengatakan setiap umat ini ada fitnahnya, khususnya umatku fitnahnya adalah harta. Fitnahnya adalah harta. Jadi bagaimana cara kita menghadapi ujian syiddatu mahabbatil mal, cinta kepada harta dan buruk sangka kepada Allah ni? Bagaimana supaya kita yakin kepada Allah? Dan kalau memang kita mengatakan bahawa petunjuk utama bagi manusia ini agar selamat dunia dan akhirat adalah Al-Quran, dan kalau memang Allah mengatakan dalam firman-Nya surah Al-Isra, Al-Quran ini diturunkan oleh Allah sebagai syifa wa rahmah, merupakan obat, merupakan penawar, merupakan rahmat bagi orang-orang yang beriman. So ayat yang manakah yang mengajarkan kepada kita untuk menghadapi fitnah, ujian, sangat-sangat cintakan harta benda ni? Maka bacalah firman Allah dalam surah Hud ayat yang ke-6. Kata Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ketika kita baca ayat ini dan betul-betul kita fahami apanya tuan-tuan? Fahami takwil, tafsir, dan daripada takwil tafsir Al-Quran itulah baru dapat kita keluarkan pedoman serta pengajaran yang dapat kita amalkan untuk kehidupan kita sehari-hari. Tanpa memahami takwil dan tafsir Al-Quran, maka tidak mungkin kita dapat mengamalkan isi kandungan Al-Quran itu. Sebab dengan tafsir dan takwil Al-Quran inilah baru kita faham betul isi kandungan, isi ayat Al-Quran yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga kita dilarang untuk sembarangan memahami tanpa ada ilmu pengetahuan. Maknanya kita baca satu ayat, kita rujuk terjemahan sahaja, lepas sudah kita fahami sendiri. Na'udzubillah min zalik. Ini gurunya sebagai syahwat ataupun hawa dan akal dia. Ini boleh menyesatkan. Ini boleh dikategorikan yuharrifunal kalima an mawadhi'ihi. Mereka yang merubah firman Allah Subhanahu wa taala. Memang tidak merubah, tidak akan mungkin dia dapat merubah tulisan satu huruf pun dalam mushaf Al-Quran, tetapi merubah di sini adalah memahami Al-Quran dengan jalan yang salah. Ini samalah maksudnya seperti perbuatan orang-orang Bani Israel, padri-padri Bani Israel yang merubah firman Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihi salam. Sebab itu penting berguru, penting sekali merujuk kepada ulama, karena nak rujuk kepada Rasulullah sudah kembali kepada Allah. Jadi siapa yang kita rujuk? Al-ulama warathatu al-anbiya, para ulama. Tetapi ulama yang bagaimana? Ulama yang betul-betul bersendarkan, berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah. Bukanlah seseorang yang mengaku sebagai guru, sebagai ulama, sebagai ustaz, tapi semua yang disampaikan berdasarkan hawa nafsu dan juga syahwat dan akal. Tidak. Jadi, unzur maqal. Perhatikan siapa ya, apa yang dicakapkan oleh orang yang mengajar tu. Wala tanzur man qal. Jangan sekali-kali anda memperhatikan kalau nak belajar siapa yang mengajar ni. Baru saya nak datang ke masjid. Kalau tak famous, kalau tak ni, saya tak mau. Padahal Islam menyuruh apa? Apa yang disampaikan oleh orang tersebut ini yang menjadi tolak ukur kita. Bukan orangnya. Walaupun dia biasa-biasa sahaja. Walaupun dia tidak ada gelar profesor ataupun PhD. Tapi ilmunya, subhanallah, luas diberikan oleh Allah. Takwanya kepada Allah. Ini merupakan perkara yang menjadi pegangan kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, ketika muncul perasaan cinta sangat kepada harta ni, sayang sangat kepada harta ni, takut sangat rezeki hilang, sampai-sampaikan pada hari
yang setiap lelaki yang mukallaf diwajibkan oleh Allah untuk hadir ke masjid pada hari Jumat takut meninggalkan perniagaan ni. Dia tinggalkan salat Jumat ini tadi untuk mendapatkan keuntungan dunia yang sama sekali tidak memberi manfaat bagi akhirat dia. Ini dalam bab salat Jumat, ya, saya cakap terus terang kepada kita semua. Walaupun contoh, saya bukan mengkondem ataupun mengkritik, ya, tapi kita watawassaw bil haq, saling menyampaikan perkara yang benar. Apa yang nak saya sampaikan di sini, tuan-tuan dan puan-puan? Anda orang yang berbisnis, ada perniagaan. Katakanlah apa saja bentuk perniagaannya. Pada hari Jumat tepatnya, Anda pergi solat Jumat. Kemudian perniagaan tersebut Anda wakilkan kepada istri Anda ataupun anak perempuan yang memang tidak diwajibkan pergi ke masjid melaksanakan solat Jumat. Apakah Anda rasa sudah bebas dan selamat? Belum tentu. Apabila perniagaan yang dijaga oleh anak perempuan ataupun istri kita ni tadi, kita bukalah katakan kedai makan ataupun kedai apa sahaja, yang datang ke kedai kita tu orang yang mukallaf, orang yang dituntut untuk pergi melaksanakan salat Jumat tu tadi, lelaki yang diwajibkan melaksanakan salat Jumat, kemudian dia tak salat Jumat, dia beli keperluan dia di kedai kita tu tadi. Ini samalah maknanya al-i'ana 'alal maksiyah. Kita menolong orang tersebut dalam melakukan perbuatan maksiat. Secara fiqhnya akad tersebut memang sah jual belinya, tapi perbuatan tersebut saling menolong dalam kemaksiatan. Subhanallah. Boleh jamin tak? Saya tidak mengatakan bahawa kena tutup semuanya, tidak. Tetapi coba muhasabah di sini. Saya boleh jamin tak bahawa sepanjang saya solat Jumat ni, saya tinggalkan perniagaan ni, yang beli ni adalah orang-orang yang bukan ditaklifkan untuk solat Jumat. Tak ada siapa yang boleh jamin di sini. Maka ini juga merupakan hisab yang nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini secara tasawufnya maksiat perbuatan tersebut, secara fiqhnya akad jual belinya halal. Akad jual belinya adalah sah. Jadi syiddatu mahabbal mal ini, cinta sangat-sangat kepada harta ini tadi, kalahkan ianya dengan apa? Dengan firman Allah yang mana Allah mengatakan wa ma min dabbatin fil ardi. Tak ada satu pun makhluk yang melata, yang berjalan di atas muka bumi ini illa 'alallahi rizquha, melainkan Allah lah yang menjamin rezekinya. Allah lah yang menjamin rezekinya. Sebab tu saya ingatkan sekali lagi kepada kita semua, walaupun secara adat, walaupun secara urufnya, segala musabab itu melalui sebab, ini adat, bukanlah semula jadi, bukanlah secara hakikatnya. Kena ada sebab baru muncul musabab, baru muncul natijah. Tak semestinya. Sebab tu kita kadang-kadang terpedaya dengan sebab ni, sehingga kita menjadikan sebab tu sebagai Tuhan. Kalau saya tak kerja, memang saya tak dapat rezeki. Betul? Ini kadang-kadang selalu keluar daripada ucapan kita. Soalannya, apakah dengan bekerja itukah rezeki itu baru datang, dan kalau tak bekerja itukah rezeki itu tidak datang? Subhanallah. Ini hati-hati. Memang Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah mengatakan, la tajlis fil masjid fa tarfa' yadaik wa tas'alullaha ila samai ya rab ya rab ya rab. Kata Umar, jangan sekali-kali kamu hanya fokus beribadah, duduk di masjid, angkat tangan berdoa, ya Allah ya Allah ya Allah, turunkan rezeki. Ingat kata Umar bin Khattab, inna as-sama' la tumtir adh-dhahab wala al-fiddah. Sekali-kali langit tu takkan turunkan hujan emas dan perak. Maksudnya perlu berusaha mencari rezeki, tetapi jangan sandarkan rezeki itu dengan usaha tu, melainkan sandarkan rezeki itu kepada Allah. Sama seperti kita nak berubat,
Memang kita wajib mengambil sebab nak berubat, tapi jangan sandarkan kesembuhan itu kepada dokter dan obat. Karena dokter yang menemukan obat, dokter yang menemukan vaksin atau apa-apa sahaja yang mereka temukan, ini semua karena rahmat Allah. Kalau anda rujuk tafsir daripada surah Al-Baqarah, daripada ayat 73, kalau saya tidak salah, pada saat orang-orang Bani Israel meminta kepada Nabi Musa untuk memberitahu siapa sebenarnya yang membunuh golongan orang-orang Bani Israel. Maknanya pada saat itu berlaku pembunuhan. Seorang lelaki dibunuh oleh anak saudaranya. Karena apa? Karena pak saudaranya ini terlalu kaya dan dia nak dapatkan cepat harta benda tersebut, maka dia bunuh. Tetapi pada saat dia bunuh itu tadi, dia sembunyikan dirinya. Maka pada saat itu terjadilah perbalahan di antara orang-orang Bani Israel pada saat itu. Maka ada satu di antara mereka mengatakan, kenapa kita tidak rujuk kepada Nabi, yaitu Nabi Musa alaihissalam. Mesti dia tahu siapa sebenarnya yang membunuh nih. Itulah cerita surah Al-Baqarah tu. Al-Baqarah maknanya lembu betina. Ini satu di antara hikmahnya surah itu dinamakan dengan Al-Baqarah. Maka pada saat itu Nabi Musa memohon kepada Allah, sehingga Allah mengatakan kepada Musa, menyuruh mereka untuk menyembelih lembu. Wa idz qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Wahai kaumku, kata Musa, Allah memerintahkan kepadamu untuk menyembelih lembu betina. Maka mereka mengatakan, qalu atattakhiduna huzwa? Wahai Musa, kamu ini nak mengejek kami kah? Kamu ini nak mempersendakan kami kah? Kami datang ni nak tanya siapa pembunuh. Apa kena-mengena pembunuh dengan lembu nak disembelih? Tak ada langsung kena mengena. Qala inni a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Maka Nabi Musa mengatakan, betul-betul ketegak kamu semua ni. Aku berlindung kepada Allah daripada sifat ketegak dan keras kepala kalian ni, kata Nabi Musa alaihissalam. Maka pada akhirnya orang Bani Israel tadi pun patuh. Dia pun nak menyembelih lembu itu tadi, tapi sangat-sangat sukar karena banyak soalan. Lembu itu bagaimana? Warnanya warna apa? Dah pernah pergi ke ladang kah belum? Dah pernah berkahwin kah belum? Dan lain sebagainya. Sehingga sukar syarat-syarat lembu itu untuk mereka dapati. Karena apa? Karena mereka sendiri. Dan pada akhirnya Allah pertemukan lembu tersebut. Apa yang saya sampaikan di sini kepada tuan-tuan? Kenapa saya kaitkan kisah lembu ni? Orang-orang Bani Israel itu, kalaulah bukan Allah yang berikan petunjuk kepada mereka untuk mendapatkan lembu betina ni tadi, sampai kiamat mereka tak akan dapat menyembelih lembu tersebut. Kita terlalu mengagungkan makhluk di dunia ini, apakah itu saintis, medik dan lain sebagainya, sehingga kita lupa kepada Allah. Demi Allah saya katakan, seluruh saintis yang hebat, yang pintar di muka bumi ini, kalau bukan Allah yang beri petunjuk, kalau bukan Allah yang buka dada dan hati mereka, sampai kiamat tak akan ada satu dokter pun yang boleh menemukan walaupun ubat sakit kepala. Ini saya nak sampaikan hikmahnya. Maknanya kembali kepada Allah dengan melaksanakan perintah Allah. Allah perintahkan bekerja, tapi Allah tak katakan bahawa rezeki kamu ada pada pekerjaan itu. Kalaulah memang hasil daripada peluh yang menyebabkan manusia ini kaya dan juga tinggi martabatnya, saya yakin orang yang kerja bangunan tu lebih banyak peluhnya daripada orang yang kerja di office. Bahkan di office tak keluar pun peluhnya, betul tak tuan-tuan? Tapi bukan karena peluh itu. Ingat bahawa kalau nak dunia, kata Sufyan Ats-Tsauri, bil ilmi, wa man arada al-akhirah bil ilmi, faman aradahuma fa alaihi bil ilmi. Nak dunia kena ada ilmu, nak akhirat
kena ada ilmu, nak keduanya kenalah ada ilmu. Kenapa? Karena ilmu imamul amal. Ilmulah sebagai guide, ilmulah yang dapat membantu kita, menunjukkan jalan kepada kita sebagai supervisor kita, sebagai penolong kita untuk kita dapat melakukan aktiviti kehidupan ini dengan selamat dan juga benar. Yang pertama apa? Yang pertama, pintu syaitan tadi, dia hasut manusia tadi untuk cintakan sangat-sangat kepada harta, dan dia buruk sangka kepada Allah bahwa rezeki dia ini boleh diambil oleh orang lain. Bayangkan tuan-tuan, berapa ramai manusia di dunia ini karena perniagaan, merasa yang ni khianat kepada ni khianat kepada ni, dia ni tutup pintu rezeki saya, dia ni tutup pintu rezeki saya dengan sihir. Betul, sihir itu ada, tetapi yang mengizinkan sihir itu berlaku hanya Allah sahaja. Hanya Allah sahaja. Itu yang ketakutan tadi kita pasang macam-macam. Mohon maaf, kita hilang kawalan sehingga melakukan perbuatan syirik. Letaklah benda-benda yang khurafat supaya apa? Dapat menangkis, menghalangi sihir buatan orang. Kononnya dengan petangkal ataupun azimat ini boleh mendatangkan ramai customer ataupun pembeli. Musibah yang sangat besar berlaku kepada agamanya. Kemudian yang kedua, pintu laluan syaitan untuk merusak anak Adam tadi dengan apa? Dengan qibalil hayat wa tulil amal. Dengan melalui kehidupan dan panjang umur. Maknanya syaitan dia merusak kita ni dengan membisikkan di dalam hati dan fikiran kita bahwa hidup kita ni masih lagi lama, kita ni panjang umur. Jadi kamu 5-60 tahun tak cukup lagi, kena cari lagi dunia, nikmati dunia, masih panjang lagi umur kamu. Tetapi ini bukan hanya cerita sahaja tuan-tuan. Ini berdasarkan apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yahrum ibnu Adam wa tashibbu minhu ithnatani. Setiap anak Adam ini, lelaki ataupun perempuan, pasti akan menjadi tua. Wa tashibbu minhu ithnani. Dan ketika mereka tua, ada dua benda yang senantiasa mereka rasa muda sahaja, tak pernah tua-tua. Ada dua perasaan, walaupun umur dia sudah 100 tahun, dia merasa lagi dua benda ni masih lagi ada kepada dia. Apa dua benda tersebut? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hirsu 'alal mal, terlalu cinta, nakkan harta, sayang sangat kepada harta. Sebab tu saya rasa kalau kita katakan tok atau wan-wan yang sudah pikun ataupun nyanyok waktu salat, waktu makan, tapi dalam bab harta, duit dia tahu di mana dia simpan. Kebanyakannya dia nyanyok dalam bab lain, tapi dalam bab harta jarang manusia itu nyanyok. Bahkan orang gila, saya mohon maaf, orang gila pun dia tahu minta makan kepada kita. Betul tak? Saya mau tanya dulu. Ketika anda duduk, anda dapati orang yang tak waras, anda suruh solat, dia tak ingat dah solat, mak ayah adik malu kah, tak tutup aurat kah, dia tak ingat dah. Tapi dalam bab perut dia, demi Allah saya katakan, dia tahu, dia minta kepada anda tak? Saya mau tanya dulu. Ni, saya nak itu orang gila sahaja. Yang tak waras masih lagi ingat bab harta. Betapa dahsyatnya fitnah harta ni. Jadi yang kedua ni tadi apa? Dia akan bisikkan kepada kita ni bahawa kita ni adalah orang yang akan senantiasa panjang umur. Dan inilah dua perkara yang dikatakan oleh Rasulullah yang tak pernah tua-tua di dalam diri dan hati manusia. Apa? Cinta kepada harta dan merasa panjang umur, tak mati-mati. Walaupun dah tak berdaya, walaupun dah dicucuk sana sini, drip ni dia dah bukan lagi di awat sudah sampai di ICU pun masih lagi rasa panjang umur. Subhanallah.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan bahwa isnatani, dua benda yakrahuhuma ibnu Adam, yang paling tak disukai oleh anak Adam, ada dua benda. Yang pertama, qillatul mal. Anak Adam ni tak suka betul kalau miskin, kalau hartanya sedikit. Dan yang kedua, wa karahiyat al-maut. Anak Adam ni tak suka betul pendek umur, mati. Ingat dua ni. Siapa sahaja kalau kita tanya, nak miskin tak? Nak pendek umur tak? Tak. Mesti nak panjang umur. Alasannya, ialah nak beribadah. Kononnya nak beribadah. Padahal satu hari 24 jam tu dia gunakan ibadah tu cuma 5 waktu saja solat. Baki yang lain untuk berseronok. Anak, cucu, keluarga, lupa ingat mati. Lupa kepada Allah kalau dah jumpa, kalau dah berseronok sama keluarga, sama kawan dan rakan. Inikah yang kita katakan kita ni tak nak pendek umur tu karena apa? Karena beribadah kepada Allah. Ya, sebaliknya kita nak menikmati dunia ini pada hakikatnya. Kata Rasulullah, sebenarnya dua benda yang dibenci anak Adam ini, itulah yang paling baik untuk mereka. Kenapa? Contohnya, yang pertama kata Nabi, kamu tak suka hartamu sedikit. Orang yang harta sedikit ini sebenarnya lebih baik daripada orang yang hartanya banyak. Kenapa? Karena semakin sedikit hartanya, semakin berkuranglah hisapnya. Kita rasa seronok di dunia ini banyak harta benda kita. Tapi pada hari kiamat kelak, setiap sen yang kita miliki itu akan ditanya oleh Allah. Kita berikan kepada siapa? Dari mana kita dapat? Ni semua disoal, ditanya oleh Allah. Boleh tak jawab? Sebelum ditanya oleh Allah pada hari akhirat, kata Umar, hasibu anfusakum. Ni, saat lagi malam nak tidur, coba hisap. Dari umur saya 15 tahun sampailah 60 tahun ni, harta saya sudah saya inventationkan. Maksudnya sudah saya kira ni, kemana saya letakkan harta saya pernah yang saya dapat ni? Adakah saya gunakan harta ni untuk yang baik? Adakah saya belanjakan harta ni untuk yang baik? Atau sebaliknya? Kita nak muhasabah di dunia pun malas. Mohon maaf saya cakap seperti ini. Bermakna kita rasa kita sudah bersedia dah dihisab oleh Allah satu persatu nikmat tu. Ini bukan bermakna kita disuruh miskin, tidak. Tapi jangan pernah ya merasa benci terhadap kurang duit tu. Masuk kurang duit di sini, masuk kalaupun tak kaya raya pun, sekurang-kurangnya sudah cukup, maka itu afdal. Karena semakin sedikit hisapnya. Begitu juga orang yang tak suka pendek umur, padahal pendek umur itu lebih baik, itu bagus untuk kamu, kata Rasulullah. Sebab apa? Sebab orang yang pendek umurnya, dia terhindar daripada fitnah. Semakin panjang umurnya, semakin banyak fitnah yang akan dia hadapi. Apa fitnahnya, tuan-tuan? Fitnah manusia ini banyak. Pernah saya katakan hadis itu, ya, hadis yang Rasulullah katakan fitnatur rajuli. Fitnah seseorang itu terletak pada keluarganya, anaknya, hartanya, jirannya. Dan termasuklah fitnah manusia ini yang sukar dikawal dan dikalahkan oleh manusia. Fitnah apa? Fitnah syubhat dan syahwat. Syahwat fitnah, tuan-tuan. Sebab Rasulullah mengatakan badiru bil a'mal fitanan ka qita'il lail al-muzlim. Cepat-cepat segeralah kamu melakukan amalan-amalan soleh sebelum nanti kamu berada pada waktu yang penuh dengan fitnah. Kata ulama hadis, fitnah di sini yang menghalangi kamu untuk melakukan amalan soleh itu adalah syahwat dan juga syubhat. Al-qabid lidinihi kal-qabid fi juma'. Orang yang berpegang kepada agama pada waktu akhir zaman yang penuh dengan fitnah itu seperti orang yang menggenggam bara api. Payah betul kita nak melaksanakan agama pada saat itu. Ada saja halangannya. Dan ini sudah terbukti.
Jadi sebelum fitnah itu berlaku, buat banyak-banyak kebaikan, kata Rasulullah. Fitnah yang paling dahsyat ni yang berlaku kepada manusia selain harta, benda, anak, keluarga ni, syahwat dan syubhat. Jadi ulama mengatakan bagaimana cara untuk mengalahkan syubhat ni tadi. Mengalahkan syubhat, satu di antara caranya tuan-tuan adalah bil ilmi, dengan ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan terhadap Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa ilmu tersebut kita tak tahu apa itu syubhat. Demi Allah, Rasulullah mengatakan bahawa syubhat ini la ya'lamuhunna katsirum minan nas. Ramai sekali manusia yang tak tahu apa itu syubhat. Kemudian syahwat merupakan fitnah yang perlu dihadapi oleh manusia. Bagaimana cara nak menghadapi syahwat ni? Mengalahkannya dengan dua benda, dua perkara, kata ulama hadis. Apa dua perkara tu? Yang pertama al-iman. Tanpa iman tak mungkin dapat kita kalahkan syahwat yang sesat ni. Yang kedua, bisabri, dengan sabar. Iman dan sabar, barulah dapat kita kawal diri kita daripada tunduk terhadap syahwat dan juga hawa nafsu. Jadi pintu yang kedua ni tadi, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, dia akan bisikkan kepada kita bahawa kita ni akan hidup panjang. Umur kita panjang. Jadi jangan risau. Maksudnya apabila kita merasa umur kita ni panjang, maka kita akan tertipu. Tertipu apa? Entah apalah, masih ada esok lagi. Malam ni tak payahlah pergi majlis ilmu, besok masih boleh lagi pergi. Malam ni tak payahlah pergi berjamaah, sebab besok masih boleh lagi pergi. Hari ni tak payahlah bersedekah dulu, insya-Allah besok boleh lagi ya. Tiba-tiba malam tu dia mati dan meninggal dunia. Menyesal tapi tak dapat dikembalikan dan diperbaiki lagi penyesalan tersebut. Ini helah dan tipu daya syaitan. Hari ini saya dan anda rasa sehat, betul tak? InsyaAllah besok boleh lagi kita melihat matahari. Menurut kita. Padahal tak ada satu pun yang tahu bila dia mati. Secara tak langsung kita ni macam sombong, tuan-tuan. Kita merasa lebih tahu daripada Allah. Kita tahu umur kita bila matinya kita. Sebab apa? Ketika kita sehat, kita tak rasa kita mati cepat. Karena kita merasa orang yang mati cepat tu sama ada tua ataupun sakit. Padahal mati bukan disebabkan sakit ataupun sehat, tua ataupun muda. Kalau itulah ukurannya, kenapa ramai orang muda lebih dulu mati daripada orang tua? Kenapa orang sehat banyak yang mati dulu daripada orang yang sakit? Kenapa budak-budak juga banyak yang meninggal dunia sebelum orang tua meninggal dunia? Maut ini makhluk Allah. Ia berdasarkan ketetapan Allah. Tak kiralah anda sehat ataupun tidak, kalau dah sampai masanya, wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Tidak akan sekali-kali Allah lambatkan ajal satu makhluk tu kalau dah sampai masanya. Ini yang menipu kita. Rasa sehat, rasa panjang umur, sehingga kita malas beribadah, sehingga kita mengulur-ngulur masa kita. Banyak mengulur-ngulur, membiarkan masa itu terbuang untuk perkara-perkara yang lagha, perkara-perkara yang tidak bermanfaat bagi akhirat kita. Jadi bagaimana caranya supaya kita tidak terpedaya dengan pintu laluan syaitan ni yang membisikkan di hati kita bahawa kita ni panjang umur? Bacalah firman Allah surah Luqman ayat 34, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Kalau faham makna tafsir daripada ayat ini, sedarlah kita ni umur kita ni bagaimana. Apa kata Allah dalam ayat ini? Satu makhluk pun, kata Allah, tidak ada yang tahu di tanah mana dia akan meninggal dunia, di mana dia akan mati.
Termasuk saya, orang yang datang daripada negara luar. Saya tak tahu di mana kubur saya pun. Saya tak tahu di mana Allah akan cabut nyawa saya. Saya mau tanya kepada kita semua, hari ini tahu tak kita bila kita dan di mana kita meninggal? Apakah Anda rasa di Kedah nih sebab tak pergi kemana-mana? Belum tentu. Ini rahasia Allah. Betul tuan? Ini hanya Allah saja yang tahu, yang ada ilmunya. Jadi kalau kita nak menjadi manusia yang tidak terpedaya dengan panjang umur, disebabkan rasa sehat, disebabkan ada harta benda, anak cucu yang membahagiakan kita, maka rujuklah apa yang dikatakan oleh Rasulullah, aktsiru min dzikri hadhimil ladzat. Perbanyakkanlah mengingat mati, karena pada saat Anda happy sangat, ketika Anda ingat mati, maka ingat mati ini akan mengurangkan rasa happy tersebut. Ketika Anda rasa sempit dan susah, Anda ingat mati, maka kesukaran dan kesempitan serta kesedihan dan kesusahan tersebut akan berkurang disebabkan ingat mati ini tadi. Sebab tu ingatlah mati. Itu yang kata Nabi, zuru al-kubur fa innaha tuzakkir ala akhirah. Banyak-banyaklah kamu untuk pergi menziarahi kubur. Kenapa? Karena kamu, orang yang menziarahi kubur ni, akan mengingatkan akhirat kamu. Jadi jangan kita hanya datang ke kubur, kesiankan orang dalam tanah, sehingga kita lupa kita nanti pun pasti akan seperti dia. Tak, Nabi suruh menziarahi kubur tu, selain kita berdoa kepada Allah untuk ahli kubur tu, ingatkan diri kita, pasti kita juga akan seperti dia. Tak ada apa lagi yang dapat dia lakukan. Ya Allah, kata Rasulullah, kalaulah kita tahu nilai dan harga 2 rakaat sunnah yang kita malas nak buat. Rakaat ba'diyah, qabliyah, malas. Padahal 2 rakaat sunnah ini sangat-sangat bernilai sekali, kata Rasulullah. Ketika Rasulullah lalu di atas satu kubur, apa kata Rasulullah? Atadruna man hadha? Siapa yang tahu fulan yang dalam kubur ini siapa? Oh, namanya si fulan ya Rasulullah. Kamu nak tahu tak? Raka'atani khafifatani ahmaltuhuma fid dunya khairun inda hadha min baqiyati dunyakum. Kalau kamu nak tahu, 2 rakaat sunnah yang kita pandang remeh selama hari ini, yang kamu pandang ringan selama hari ini, kata Rasulullah, malas nak buat, lebih bernilai dan lebih berharga bagi mayat dalam kubur ni berbanding dunia dan isi semuanya. Termasuk anak cucu kita, termasuk istri keluarga kita, bahwa 2 rakaat itu lebih bernilai lagi bagi ahli kubur tu. Tetapi tolong pelajari juga adab-adab menziarahi kubur, khususnya juga dalam membersihkan kubur tu. Jangan sebarang cabut rumput-rumput di atas kubur tu. Ada hukum hakamnya dalam fiqh, khususnya dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Jangan suka-suka kita patah cabutkan pokok-pokok yang ditanam di atas kubur tu. Jangan suka-suka kita cabut rumput semua yang ada di atas kubur tu. Rujuk kitab fiqh, terutamanya dalam bab jenazah, dalam bab kubur. Ini ada diajarkan khususnya dalam mazhab Syafi'i, pantang larang yang perlu dijaga, yang perlu diketahui oleh orang yang menziarahi kubur. Tak pasal-pasal kita melakukan maksiat, melakukan dosa. Kita tak tahu selama hari ini bawa siap dengan racunnya lagi. Subhanallah. Bukannya cangkul parang, tapi tak cukup lagi dengan racun sekali. Tak mendapat keizinan, tak mendapat apa-apa arahan daripada keluarga ataupun yang menanamnya, karena ini hak mayat. Keluarga dia pun tak berhak. Jadi insya-Allah benda ni akan kita ulas nanti ya, dengan izin Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafaratul majlis dan insya-Allah kita akan bincang lagi baki pintu-pintuan lalai syaitan untuk merusak manusia. Maknanya ada baki 8 lagi. Insya-Allah akan kita bicarakan pada pertemuan berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik
Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tadfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.